Turang senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta i bas tanggal 8 seh 14 November 2020 enda, e me kap ibuat i bas Kuan-kuanen pasal 14 ayat 30, bage pe Kuan-kuanen 15 ayat 4. Sope iogeken kata enda ku tengah-tengahta, mari dage ras lebe kita ertoto. Jahwe Tuhan Dibata Bapa kami si badia si ni Surga, terpujilah Kam, rikut ngataken bujur kami man baNdu, sebab ibereken Kam denga waktu man kami, guna banci ikut ersekutu ras Kam arah perpulungen jabu-jabu kami i bas berngi si sekali enda. Bapa si badia, kemahenNdu si percayakenndu jadi babahNdu ngerana pe, urasi alu kuasa Kesah Si Badia, maka metunggung nuriken kata e, bage pe kerina kami perpulungenndu i bas rumah enda, kami kerina si megi-megi, Kam ka si petunggungkenca, gelah banci mehuli pemegi kami kataNdu e, asa gegeh ukur kami lit i bas pengangkan kami e, banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami. E maka, o Tuhan, endesken kami i bas paksa enda, i bas kami ngikuti Kata Dibata i bas perpulungen jabu-jabu enda, Kam dage si masu-masu, Kam dage si ngajari, gelah teridah tuhu-tuhu lit ertina ku bas kiniteken kami. Kesah Si BadiaNdu erdahin, ngerana Kam Bapa, reh kami ertoto man baNdu i bas Tuhan kami Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Dage, si kuogeken e me kap kuulihi i bas Kuan-kuanen 14 ayat 30, bage pe kari Kuan-kuanen 15 ayat 4, katana nina bagenda. Kuan-kuanen 14 ayat 30. Ketenengen rukur mahanca kalak mejuah-juah. Cian ate seri ras penakit kanker. E maka i bas Kuan-kuanen 15 ayat 4. Ranan mehuli mereken kegeluhen, cakap si ngelukai pusuh erbahanca bene ukur. Seh i jenda. Dage, tema si ateta ras-ras kita ngukurkenca i bas perpulungen jabu-jabu berngi si sendah, nina, rukur ras ranan si maba kejuah-juahen. Kuulihi ya, rukur ranan si maba kejuah-juahen. Dage turang senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, enda sada tema si seh kal memang mehergana. Sebab radu ras kita meteh, rukur ningen e die dah kam, e biasana labo melukah kal mpedarat sada-sada kesimpulen. Labo melukah biasana kalak melasken sada-sada cakap. Melainken enggo kin memang itimbang-timbangna lebe, e biasana adi rukur. Kap maka megati ningen kalak e, "Kam sitik pe la rukur pe kuakap," nina. Lit ka kalak ngatakenca, "Ih, kam maka rukur kal kuakap ya." Kam beda kal e. Tidak bahwa bagen si tuhuna praktek-praktek si megati si terjadi. Jenari ranan si maba kejuah-juahen. Enda dah kam ranan ningen e, e babah. Dilah. Adi si ukuri megati turang senina, ranan ningen e, erbage-bage saja banci ndarat i bas babahta. Bagi lit isingetken nai pepatah Melayu nina, "Memang lidah tak bertulang, tak terbatas dengan kata-kata. Tinggi gunung seribu janji, lain di mulut, lain di hati," nina. Em babah. Em babah. Jakup pe katakenna, em dilah enda. Kitik nge memang dilah enda, tapi dah kam, e seri ras api nina. Si banci itutungna kerangen si mbelang ah. Em dilah. E maka, sope kita ndauh ercakap lebe menyangkut masalah tema enda, kuulihi ngataken kerna bahan perpulungen jabu-jabunta i bas berngi si sendah. Nina, ketenengen ukur mahanca kalak mejuah-juah. Cian ate seri ras penakit kanker. Enda lebe si bahas cuba. Ketenengen ukur mahanca kalak mejuah-juah. Payo kal turang senina i bas kekelengen Tuhan. Memang adi ketenengen rukur ningen e die, edah kam adi i bas jaman genduari enda, melala sada deba jelma, lanai lit waktuna kuga gelah teneng rukur. Erkite-kiteken buena sura-sura, melala kesibuken, melala atena ibahanna, seh maka lanai lit sitik pe waktu kuga gelah erbahanca teneng ukur. Mungkin tah e nge erbahanca maka i bas jaman genduari enda tah penakit kai, tah penakit kai deba reh. Bahken si ingkenai kalak nguda, kalak metua, erbage-bage saja. E maka sekali enda situhuna i bas Kuan-kuanen pasal 14 ayat 30 enda, jadi kam lit dua ikatakenna. Sada lebe sisi positifna, e me kerna ketenengen rukur mahanca kalak mejuah-juah. Jenari sisi negatifna, cian ate seri ras penakit kanker. Jadi, dua si teridah kal kontras enda, bertolak belakang enda, e situhuna si megati jadi praktek-praktek i bas kegeluhen manusia. Adi nai kuulihi, adi nai sope kalak e ngaloken Kristus, sope kalak e ngelakoken kai pedah-pedah Tuhan man bana. Memang meriah kin akapna ia nggeluh i bas ercian ate. Tambah pe barang kalak e, lit rejeki kalak e, terbangunna rumahna mejile, tertukurna rumahna mejile, ntah tertukurna mobilna baru. La senang iakap tetanggana e, la senang iakap keluargana e, la senang iakap cimbangna e, la senang iakap turangna e, la senang iakap seninana e. E ngerina. Man kai? Mungkin lit akapna je persaingan-persaingan. La akapna bujur iganjangi ia. E maka la teralokenca. Turah cian ate. Turang senina, e hati-hati kal kita. Sebab dikune lit biak ercian ate, e situhuna adi aku ngatakenca e identik ras kalak sombong e. Adi kune lit i bas ia, e kitik akapna kalak e. Tapi perbahan la ia tersaingina kalak e, e maka turah cian ate. Alu kata si deban, umumna kalak si ercian ate, e situhuna la mereken sada ketenengen nggeluh man bana, ikatakenna i jenda seri ras penakit kanker. Ertina makin hari makin berbahaya, makin hari makin mekelek, seh waktuna meledak me, mate me. Em bahayana. Arah enda me dage kita iajari. Kuga pentingna situhuna kita i bas megiken ras ndalanken Kata Dibata. Perlu si jemak. Sebab Kata Dibata me si tuhu-tuhuna kal si erbahanca ukurta e tuhu-tuhu banci teneng. Ras ketenengen ukur e, jelas kal i jenda ikatakenna, mahanca kalak mejuah-juah. Bage pe Kuan-kuanen 15 ayat 4. Kembali ka ku bas ranan. Ranan mehuli mereken kegeluhen. Cakap si ngelukai pusuh erbahanca bene ukur. Enda peranan babah, peranan dilah, peranan kata-kata. Payo kal. Enda ndu salah sada kata bijak si perlu kal kita kalak Kristen. E, si pakeken kal sipelajari kal, silakoken kal sada enda, sebab engkai menyangkut masalah ranan mehuli ras la mehuli. Babah enda, jem situhuna lit pertoton, jem situhuna lit pemasu-masun, tapi je kam situhuna lit sumpah. Gelah enggo siangka ia. Man kalak Kristen, ietehna situhuna, kuga mpergunaken babah si lit i bas ia e, maka kerina min e banci sipatna nggambarken kemulian man Dibata. E maka payo, kai pe kepeken si ndarat i bas babahna bagi ndai tangtangna enggo kukataken, min leben iukurina alu mbages. Leben itimbang-timbangna, kai nge si man belasenkenku, gelah ola kal sangkut ukur kalak e. Anem gia kadang-kadang, ya, ngataken salah kalak sekali gia, kuga nge kari kubahan nempatken kata-kata, gelah ola megelut ia. E maka kuukuri degem, mesera kal nge situhuna mengucapken si bage rupana. Tapi ingat, kalak si mampu ngelakoken si bage rupana, e tutuh kalak si bijaksana. Sebagai contoh, kuakap kam pe tehndu me. Kuga masa Nabi Natan kapndu mpeseh sada kesalahen Raja Daud, asum Raja Daud iperdeharakenna alu cara si la payo, ndehara Uria, e me kap tenterana. Hebat kal ia. Saat dikune situhuna Natan langsung ikatakenna menyangkut masalah kesalahen Raja Daud. Kuga pa pe banci saja Daud enda, enda ibahanna man Nabi Natan. Bunuh Nabi Natan. Tapi kuga, ternyata kepeken Natan payo bijaksana, alu erbahan anding-andingen. Si e erbahanca menyadarken Daud. Dungna Daud pe sadar, akhirna bertobat ia. Tuhan ngampuni salahna. Bage pe situhuna akibat-akibat babah enda, ranan si la mehuli enda kam. Labo sada dua situhuna kalak korban erkite-kiteken ranan la mehuli. Bahkan lit nge deba dah kam kebenen kesah erkite-kiteken ranan la mehuli. E ngerina. E maka kuulihi, i bas sekali enda, dua ayat enda ndai situhuna seh kal mehergana man banta. E me kerna bagian A-na kerina. 30 bagian A, i bas pasal 14, bage pe i bas ayat 4 bagian A, i bas pasal 15. Kuogeken lebe pasal 14 ayat 30 bagian A nina, "Ketenengen ukur mahanca kalak mejuah-juah." Em perlu sijema, em perlu perjuangken. Ras Kuan-kuanen 15 ayat 4, "Ranan mehuli mereken kegeluhen," nina. Em perlu silakoken. Janah em kuakap perlu pe sicamken i bas pusuhta, gelah si em banci ndarat i bas babahta, si em si banci sicidahken i bas kerina biak-biak kegeluhenta. Sebab engkai bagenda? Kai pe biasana adina kita menghadapisa alu teneng rukur? Ola kenca gua galangna masalah e, tapi teneng kita. Situhuna dekam, je banci kari datken kita kuga cara-carana i bas mengatasi masalah e. Tapi dina minter kam gelisah, minter kam gugup ras si deban, bene kin idung suratta pe, mis lanai sieteh melakuken kai pe. Jem kepeken pentingna, bahkan jem kepeken peranan Dibata i bas nggit nampati kalak si teneng perukurenna. Jem kita. Bage pe masalah ngerana mehuli enda. Kalak Kristen harus ituntut labo terjeng ngerana ngenca mehuli, sebab dahndu kadang-kadang adi cakapta ngenca mehuli sementara perilakunta la mehuli, dah kam pandangen ka nge. Bagi nai dah kam lit istilah, bagi anak perana njumpai sekalak si nguda-nguda. E maka, kuga nge erbahanca gelah anak perana ndai Idatkenna ukur diberu ndai, adi kuan-kuan Karo si dekah da kam. Lit me ibahanna nina cakap lumat. Cakap lumat. Adi kuan-kuan Karo ngatakenca nina, ban beluhna ia ngerana desken beluh ia ngunte-ngunte pasir ah jadi tinali nina, em ban beluhna ngerana. Beluh ia ngerana langa bo tentu bagi isi pengeranan e pusuhna ya. Biasana ikataken cakap penaki-nakin. Cakap penaki-nakin. Kadang la sesuai si ndarat i bas babahna ras kai si lit i bas pusuhna. Sekali enda la bagenda. Maka, mulih kita ku bas tema ndai nina, rukur bage pe ranan si maba kejuah-juahen, si enda me si ndai enggo kuulih-ulihi min jadi baginta, jadi PR-ta. Maka si jadi kesimpulen, kuga kita maka banci rukur alu teneng? Pertama-tama kal, undanglah Tuhan i bas kegeluhenta. Hadirken Dibata i bas kerina permasalahenta. Yakinlah kam, idatndu nge kari ulihna. Bage pe, kuga bahanca maka ranan mehuli e lit i bas kita? Mari, jamah aku Tuhan, aku kuinget kuga Nabi Jesaya, asum ia kapndu ngidah kemulian Tuhan. Seh maka nina Nabi Jesaya, "Kai, mate me aku la banci lang," nina, "sebab ranan si luar i bas babahku dosa kerina." Tapi i jem kepeken Jesaya ipilimbarui Tuhan. Alu nina, reh malekat muat jampit-jampit i bas buatna rara i bas mesbah nari, ikutkenna ku bas biber si Jesaya, gelah enggo jadi tahir, gelah enggo jadi badia. Artina, Tuhan kepeken nggit mengobah. Adi nggit kita memang muat kesimpulen bertobat ras mau berubah, Tuhan nggit mengobahsa. E maka, merga kal kepeken. Ulihna nina ndai, baik i bas rukur, si teridah i bas ranan, e kepeken ranan mehuli e maba kejuah-juahen. Nggedang ate kalak e. Maka lanai lit istilahna bas kita kalak Karo. Lebih-lebih kenca kita bengket ku bas Berita Si Meriah enda. Ncekuraki lanai lit i bas kita. Ranan erbual hoak lanai lit i bas kita. Ranan si erbahanca ceda ate kalak lanai lit min i bas kita, melainkan sebalikna. Ranan si ndarat i bas babahta e dekam, dem pengertin, dem pasu-pasu, banci memajuken kalak, malem atena arah pengerananta, rikut ras perbahanenta, arah kita ngerana e dekam, tutus ras turah memang perukuren kalak e ku si mehuli. E kita. E maka bage, sekali enda kuulihi, em PR-ta, em dahinta. Bagi ndai, hadirken Tuhan. Jelas, Tuhan nge marenda si njadiken kita. Tuhan si enggo nepa kita anem pe i bas bertin orang tuanta. E maka pindo kalah gegeh man si enggo njadiken kita ndai, gelah sempurna, baik i bas caranta rukur, bage pe i bas kita ngerana, gelah mehuli pengerananta e maba kiniulin, maba kejuah-juahen nandangi kerinana. Amin. Mari dage ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo ibegiken kami. Tek kami, o Bapa, kata enda si meherga kal man kami sekalak-sekalak. Kuga gelah kami banci rukur alu teneng. Sebab alu bage kepeken maba kami nggeluh i bas mejuah-juah. Bage pe, iajarindu kami gelah ngerana pe mehuli, sebab e banci mereken kegeluhen. Malem kal ate kami, Bapa. E maka, suanken kata enda, gelah em si ilakoken kami, guna iperjuangken kami i bas kegeluhen kami. Tek kami, Kam Dibata si tole nari ngelengkapi ras menyempurnaken kai kekurangen kami gelah banci teridah perubahen ku si mbaru, ku si mehuli i bas kegeluhen enda. I bas Jesus Kristus reh kami ertoto man bandu, Bapa. Amin. Dage, turang senina i bas kekelengen Tuhan, genduari seh kita ku bas diskusi. Sope kita bengket ku bas diskusi, cuba kentisik kal si ukuri mulihi kerna evaluasi PJJ-nta minggu si enggo lewat. Nina, banci nge lit persadan arih bas jabunta kerna waktu la pegeluh HP ras-ras. Si enggo lewat ya. Banci nge lit persadan arih bas jabunta kerna waktu la pegeluh HP ras-ras. Kuakap pasti banci. Cuman, ya, secara umum banci saja nge kam. Sulit ras, ya, mesera nge kap nerapkenca la pegeluh HP ras-ras, sebab sieteh genduari, menam-menam kerina berita, informasi arah HP nari sidah. Tapi si jelas, ya, ula kal HP enda erbahanca kita lanai lit komunikasinta, diskusinta, hubungenta si lebih harmonis tengah-tengah jabu. Jaga kal. E maka tetap sipelihara ya, gelah bas situasi bagenda pe, HP enda enggo buena mempengaruhi hidup manusia. Tapi kita tengah-tengah jabu tetap menjaga hubungan yang harmonis, banci sada ras si debanna menyapa dengan penuh kebahagiaan. Diskusinta dua, si pertama, kai nge si erbahanca maka turah cian ate ras ranan si la mehuli i bas kegeluhenta nina? Kai kap erbahanca ya? Kai nge si erbahanca maka turah cian ate ras ranan si la mehuli i bas geluhta? Cubaken. Kuakap enggo tehndu. Kai dalin ia? Cian atendu kalak e. Seh maka turah rananndu la mehuli kerna kalak e. Langa bo tentu kalak ndai la mehuli man banta, langa diban la mehuli man banta da kam wajar-wajar saja. Cubaken. Ya, kuakap enggo me sidah, tapi antara lain jabapenna, erkite-kiteken lit i bas kita sada biak nina la mengakui kehebaten kalak e lebih kasangken kita. La kita ngasup ngakuisa. La kita ngasup menerimasa. Seh maka si antara lain turah i bas kita. Ya. Pamana lebih sukses ia sangken kita. La mampu kita ngakuisa si e. Seh maka turah jadi saingan siakap bagi enggo ikataken. Piah turah me antara lain cian ateta ras lit rananta la mehuli. Jenari si peduaken, kuga nge carana nina, gelah reh ulina caranta rukur ras pengerananta nina, kebaliken si ndai. Ya, kuakapndu ya. Kuakap mudatndu. E maka jawabna antara lain, marilah sipindo gegeh man Tuhan. Kam ndai enggo kukataken, Jesaya sendiri ngaku, pasal 6. Kerina ranan si luar i bas babahku enda dosa kerina, nina. E pengeranana ya, e pengakunna man Tuhan. Berarti da kam enggo me rusur kasarna kal, da kam enggo me ngisak-ngisak, ia ranan la mehuli, erbual tah kai deban ndai i bas babahna e. Tapi Tuhan mentahirkenca. Jadi, kuga situhuna maka banci caranta gelah reh ulina caranta rukur ras pengerananta? Cobalah undang Tuhan. Pindo gegeh man Tuhan. Gelah pusuhta enda ikuasaina. Seh maka dilahta enda, biberta enda pe ikuitna erbahanca tahir. Tapi ingat ya, Harus memang kita sendiri pe ngakui. Lango lo kari, ya Tuhan, sampati kal aku. La lit situhuna i bas pusuh e ngakui, babah e ngenca mindo gelahna sampati aku, tahirken aku. Pusuh e lang. Jadi sendalanen reh ia. Mulailah i bas pusuh e nari. Lit sada keinginenna merubah si la mehuli e. Teklah. Adi e ndarat i bas babahta nari, ya, adi si nen Nabi Jesaya, mekuah ate Tuhan, iubahna, itahirkenna dilahna e, itahirkenna babahna e. Bagen kita. E maka sebagai pesan positif man banta sekali enda, kepeken kita sebagai kalak Kristen, enda kam enggo geluhna gelarna geluh hidup baru, geluh si mbaru, lanai min lit biak-biak si gelgel i bas kita. Lebih-lebih enggo kam melala ka si nehndu si pelajari Kata Dibata, seh nari nge la payona adi tetap denga babahta enda, perukurenta enda pe bagi si dekah. Lang, si kerina embengken. Undang Kesah Si Badia, gelah Ia mpelimbarui kita, ngajari kita, gelah sentudu bagi ngena ate Tuhan. Amin. Dage, mari ras kita ertoto. Terpujilah Kam, Tuhan. KataNdu enggo idiskusiken kami. Iajarindu kami gelah ola kal sempat salah mpergunaken perukuren bage pe pengerana kami. Ngaku kami, Tuhan, megati kal nge adi la kenca payo iakap kami, luar nge cakap kami si la mehuli. Bahken banci ka nge alu la isadari kami pe, turah cian ate i bas kami. E maka Tuhan, arah kai enggo ibegiken kami kataNdu enda, ampuni kal kami, gelah tetap kami nggeluh i bas sura-sura si mehuli, cara-cara si payo, erkite-kiteken pengajariNdu. Jahwe Tuhan Bapa kami si Badia, pelimbarui dage pusuh kami, gelah mehuli ka pengerana kami, tahirken kami alu kuasaNdu, Tuhan, gelah ranan si luar i bas babah kami nari tuhu-tuhu banci membangun, maba kejuah-juahen man kalak, kami pe malem ate kami. Jenari Bapa si Badia, ijaga kawaliNdu kami kerina mejuah-juah, ndauh i bas kami nari pinakit-pinakit si ibiari kami i bas paksa enda. Jagai kami, Bapa. Lebih-lebih bungkus kami alu kuasa Kesah Si BadiaNdu, gelah alu bage ras gegeh darehNdu e erbahanca lapang kuasa-kuasa si la mehuli ngkenai kami, lawes i bas kami nari kerina, i bas keluarga kami nari, i bas perpulungenndu nari. Jahwe Tuhan Bapa si Badia, bage pe jabu-jabu kami sada persada. Pasu-pasuNdu Tuhan, gelah jabu kami pe tuhu-tuhu erkemalangen man baNdu, tetap ngelakoken kerina si mehuli. Sebab tek kami, ulihna kami ngelakoken kerna si ngena ateNdu, rukur ras ranan si maba kejuah-juahen e, dame sikerajangen kami, ersada arih kami, baik i bas keluarga, bage pe i tengah-tengah perpulungenndu. Bapa si Badia, kerina kami i tengah-tengah jabu kami masing-masing pe, Tuhan kalah si mereken kelayasen ukur man kami sada persada, bage pe masu-masu rencana-rencana kami, gelah ku lebe enda kai si dahiken kami pe jadi pasu-pasu man kami. Terpuji Kam, Bapa. Lebih-lebih pengharapen kami megegeh kiniteken kami i bas jaman genduari enda, gelah ola kal sempat arah kami icurnaken kalak e, Kam Tuhan si Badia. Bapa si Badia, Kam ka tetap si masu-masu perpulungenndu enda, gelah tetap megegeh. Lebih-lebih i bas kami lanai ndekah bengket ku bas kebaktin si lakoken i tengah-tengah gerejandu, alu matuhi prokes. Tuhanlah campur tangan, gelah si enda kerinana tuhu-tuhu mulihi membangkitkan keleng atendu e, kuasandu e i bas kami sada persada. Megegeh kiniteken kami. Jagai dage kami, Bapa, jagai runggun gerejandu, gelah tetap teridah megegeh persadan kami i bas Tuhan i tengah-tengah perpulungen enda. Bagem, jaga kawali kerina kami mejuah-juah i bas teruh keleng atendu. Kai si nisuraken kami, Tuhan nehkenca malem ate kami. Ampuni dosa kami, aloken pertoton kami. Sebab reh kami bandu, Bapa, i bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin.